Cockroach Janata Party, Cockroach Janata Party ni mul je Cockroach Janata Party achaimani bo bahai wngkha and Cockroach Janata Party twmani bagwi achainani nangkha ebong twma uddesho no twi se Cockroach Janata Party ni mul uddesho twma. Obo hai kokrokno ang tini srai sukrui sai khna rwnai, Kokborok kok bai srai srai khe takhoro video no paisa jora nai tongdi. Ang video khlaimani kisuta hoitoba late wngkhana, karon ang oino je nok nai nui mankha, je ani channel o oino kamni bagwi bestota kisa wngwi tongmani bagwi ang sei Cockroach Janata Party ni information nokni bwskango sanani hin tongmani, but saphai manliya. Finally tini se kisu time mawi e topic no twiwi nokni bwskango clearly khle sanani ma phaimani takhurok. Cockroach Janata Party kwbangma nok social media ni bisingtwi nukkhana je Cockroach Janata Party birat khe tabuk trending wngwi tongmani, Insta hindi, Facebook hindi ba onnanno YouTube rogo hindi kwbangma news channel rogo sudu Cockroach Janata Party ni birat khe party silchagwi tongo, kokmalama bahai khe kasawi tongo takhurok. To ang tini Tripura kok bai srai srai khe sai khna rwnai ani ATP news ni takhuk bukhurokno. Cockroach Janata Party kwbangma khao, borokni khao tabuk bahai khe uansukma je sei party, jemon dhori nao BJP, Congress, CPIM, obo hai onnanno Trinamool, obo hai sorkari goto, mane sei party kono election ni ba kono party de wngno ba obo hai rok de. Takhurok, obo wngkha achaimani kok salaini tabuk. Se Cockroach Janata Party twma uddesho ni, mane twma karon ni bagwi bo puila achainani nangkha. Lai thangnai 15 May, 15 May 2026 ni dino Supreme Court no CJI Surya Kant saklaimani nukjakha je Bharat ni jotto yuba ba jotto juan rok naki cockroach hai je khulma hai khe je mane sorkari chakri nokri maya ba kono kam kaj kwrwi kha hwnkhlai social media o phaiye, social media platform o phaiye content banai, content creator wng phaio, kebo kebo news channel wng phaio, news reporter khe kok sa phaio ba obo hai khe saklaimung. Mane Bharat ni yuba rok wngkha ekta cockroach hai, mane cockroach rokni tongmung hai, je Bharat ni juan rokni tongmung, obo hai khe saklaimung nukjakha je CJI Surya Kant ni 15 May 2026 ni dini Supreme Court o kaisa cases no oko khlailai thani, closing khlailai thani ba sei cases ni bare kok salai thani o, obo hai khe saklaimani nukjakha CJI Surya Kant ni khuktwi takhurok. And bini kisudin pore khlai Cockroach Janata Party hiye nukjak phaikha social media o birat khe viral khe. Just 2-3 ghonta bai million million cross khlai thangmani nukjakha. Bortomane 13-14 million ni cross wngjak, and Bharat o sei Cockroach Janata Party no ban khlainani bo try khlaijak hinwi bo mampli kasajak takhurok. To tabuk khlai kok wngkha se Cockroach Janata Party ni mul karon twma hwnkhlai. Cockroach Janata Party ni mul karon, Cockroach Janata Party ni je obo only tabuk suk jora tei nukjakmani khlai only social media o kaisa content, social media o kaisa ID ba account hisabe nukjagwi tongo, ba Facebook page, ba page hisabe nukjagwi tongo. To kwbangma borokni khao uansukmung wngkha tabuk obo hai khe je bwskangni se Cockroach Janata Party bo de election rok khlailaino ba election o bore maidan rok de election ni abo rok de phaiye oko phaino ba obo hai khe nukjagwi ba swngmung kasai phai tongo takhurok. To sei Cockroach Janata Party ni banaijakmani mul karon twma abo jotoni khao. To obo wngkha je Supreme Court o Surya Kant saklaimani biruddhe o se Cockroach Janata Party. Oroni simi je cockroach bai tulona khlai Bharat ni yuba rokno je saklaimung, obono twiwi Cockroach Janata Party hinwi banaimani wngkha sei Cockroach Janata Party. Hwnkhlai ba je sei Cockroach Janata Party ni je ID ba sei page ni bisingtwi, sei social media ni platform ni bisingtwi, mane sei creator je Cockroach Janata Party je banainai founder jeta, bini biyo saklaimung ba sei oboni obo banaijakmani mul karon wngkha, bini planning wngkha mane je Bharat ni yuba rokno je cockroach bai baksa tulona khlaijakmani, obono mane jotto yuba rok se Cockroach Janata Party o join wngwi jotto movement khlai lainai sorkarni biruddhe, obo hai khe kwbangma obo hai kheno ma tongo ba obo hai khe khlaio sei Cockroach Janata Party banaijakmani karon khlai takhurok. And tabuk chwng salainai Cockroach Janata Party ni content ma, sei Cockroach Janata Party je page o ba ID o tma tma braijati khe content upload wng. Hwnkhe oro Cockroach Janata Party o je content upload wngmani wngkha sudu cartoon, cartoon hisabe. Mane AI bai video rok khlaiwi, AI bai photo khlaio, bahai khe content banaiwi AI bai ba cartoon content banaiwi sei Cockroach Janata Party page o ba ID o upload wngwi tongo. And report khobor onusare, report khobor onusare khobor manmani sei founder jeta Cockroach Janata Party ni je banainai, sei founder khobor manmani mote Jharkhand ni kaisa ekjon bekti, sei kaisa sei Cockroach Janata Party ni banai hi khobor matokrok. To sei Cockroach Janata Party only 9 ghonta de na 9 din ba 9 ghonta bai 3 million, 3.5 million followers complete kha only Instagram platform o takhurok. No, nui mankha kwbangma. To phung ang ekta Tripura kok bai joto chini takhuk bukhurokno sai khna rwmani se je jara je bujiya tongnai ba clearly khe wngya tongnai rokno. To oro chwng srai srai khe buji mao je Bharatni yuba rok, je Bharatni juan rok, India ni je juan rok, bobo hai khe mane bekar khlai ma tong. Sei obo chwng Cockroach Janata Party ni je followers jebabe khe baraimani, o bisingtwi srai srai khe buji mao je Bharatni yuba rok Bharat sorkar no ba India government no bwswk jora twi oko khlai tong, mane naslimung pho himao ba bahai pho himao je bokni birudde bwswk jon obo hai khe bwswk jora oko khlai tong, boni against e kok sanani ba boni against e movement khlainani tayar tong. Oro chwng srai srai khe buji mao takhurok. To tini video aswkno, malai nogo next video bai. Ani video no barai jati wngjakha comment khlai di takhurok, nokni je kha chongmani bisingtwi YouTube ni hoite nai tongkhlai channel no subscribe khlai bell icon click khlai rwdi. Ang nokni takhukno Akshay Tripura no kwbang kwbang support khlai obo hai khe future time bo support rwi tongnani bagwi nok jotono no ang haiduk khlai jago takhurok.